Díomh a chairde agus tá fáilte romh fad go dtí an craolach anseo na Craobhacha Réigiúnacha do Comórtas Óráide an Phiarsaigh, fithe. Foréir iomlán thógamar an cinenne nach ndéanamid Comórtas diaspóireachta leis na cnéalacha agus an díon glasáil mar a bhí. Ach, tá míad fíormhuíoch dos na moltóirí, na tuismitheoirí agus na scoláirí fad haimpla na tíre a ghlach páirt sa Chomórtas nua óráide seo. Thosnaigh an Comórtas seo amach ag deireadh fithe le oscain 250 scoláire páirteachán. Don seachtain seo tá an 64 iomlán Déardaoin ag iarraí áit a bhaint amach in craobh na hÉireann fithe. Gach ihe ón Luan go Déardaoin den tachtain seo, beidh 8 iomlán sóisireach agus 8 iomlán sínsreach ag ghlacha páirt in gach Craobh Réigiúnach. Tá muid dul fud fad na tíre go dtí an ceithre chuainge ag labhairt le scoláirí difriúla agus iad ag iarraí áit sa craobh bhaint amach. Páirteach an 8 i Craobh Réigiúnach i chathair, tá scoilfear Sanford, Monasteir Loreto in Delganis, Manscoil Cnoch Anvil, Manscoil Neamhuire, Coláiste na Carraige Dubha agus Coláiste Fharc Mhocrais. Le gach bhauta den Chomórtas seo, faigheann na scoláirí chuaigh ábhar agus an rogha a chuthéin an gceann go biochadíist mar chuid den Chomórtas. Siad na hábhar atá á phléacha an 8 ná. Scá chéile a bhar na daine. Tá na deisina céine ann deir agus a bhaná i gcomharsaí spórt. Ba ceart go mbeadh rogha idir grád tortha agus scrúdathe scríofa don áirteist as seo amach. Tá cuasaí fallánna níos fearr sa tír ó thosnaigh an díon glasáil. Agus tá cuma an scéal go bhfuil monarchacht hasna i titim as i chéile. An is acáda tá sin anúing tosnú an Comórtas sóisiar. Mar is óldíh tá 3 nómad cainte ag na hiomaitheoirí sa Comórtas seo, tá muid chun tosnú amach in scoil Fharc Sanford im lá clia áit bhfuil beirt iomlán acu. Tá muid chun tosnú le Hugo Faulkner agus an tábhar cainte tá go Hugo ná. Tá na deisina céine ann do ir agus do bhaná i gcomharsaí spórt. A gcuoine uile agus a cóide géal is misí Hugo Faulkner agus fáilte roimh an díospóach seo an nacht. Ba méid leis a gcuin an mún gohfuil na deisina céine an déir agus do mná a gcomharsaí spórt agus tosúla gom go naon toigh sibhm faoi an chuid cainte. Droid mé ina pointí seo a leannas le léinn mo óráide. An nábhanas idir na hinscne sa spórt maidir le tóirstó. Na Tomí atóg imóí banana iad féin ar an óbhar seo, agus fhear an inéistói, muoinú agus tóirciú a aon agus nach aon mná sa spórt. Ach dús a gcuoine uisle, buaitlim bheith nód a chót ar an adiacht céine sa rion seo. Dá le folklór beagaí gceannáil is an rud amháin agus rud eile le bheith má an ggéine. Sa cóis seo go deisina comhionanna ag agus mná sa spórt. Seaford a gcuoine uisle. Tá banna óbhil sa spórt cosú leis an imirce éarnálacha eile, idir an pór an agus mná. Dá leis an lista fóbs, lista hagan amach gach bliain, sé an ladug an tain spórt nach bhfuil difriúach súntasach ann idir na hinscne. Is scéal iomlán difriú le de spórt fúrne ófach. Tuaiscí fóbs lista an dhearú go bhfuil an tuaisteáil is áidir i bellmarcánach na mán ag $150,000. I gcompóir leis an tuaisteáil is áidir i bellmarcánach na fá ag $33 billion. An gaifiú mé níos mó ó cáide. Dála áit scríofa ag Craobh in 2018 ní credim fómhór mná sa spórt go bhfuil comhionanas ann idir na hinscne, ceisi sí níos mó ná 10 mná ar spórt agsúla agus fiad na Tomí agus mothúcháin céine a cúga le. Banna bháin a chuir sí faoi aglah nó Jenny Murphy i imríonn rugbaí le hÉireann. Bhíní jelly nach féidir leihí agus sa foireann dul in omíocht na bhar tost nach bhfuil stadas profisiúnta acu. Tain siad ag mac i gcoba, cuaig lá sa seachtain, cosú le haon gnóthaí briaile. Níl na deisina tréála céine acu mar sin. Ní féidir le an méid céine ama, éireachta agus scó a chót do spóis.
Agus do bhar seo a gcuine úsle, lean in na deachreachtaí aig. Tá is a gachmach mótha nach bhain sport na man an méid céine inéisteocht muoinú agus tuairisciú is ein sport na bhar. Agus tuig tu go bhfuil inéisteoí ag irí nascanna a dhéanamh leis na fúine agus imóirí is fear. Ach conas go féidir le nó dulinn omíocht leis seo nó nach bhfuil na deisina céine beaga acu sa céadóit. Má ocail scór a gcuine úsle, is le nach bhfuil iarne a beidh baint leis an rúna tó idir lomha a gcuine nocht. Tá námhanan is sa le idir fhear agus mó sa sport, ní le bhaint a tíir seo ach timpeall an damhain go le, agus tá athcha ag tastal go prónach. Is mis Hugo Faulkner ó Scoilfear Sanford, gur maithagí íthehá. Gur míle mágad an sin Hugo, agus inis a raiglín go dtí an dara ó ó Scoilfear Sanford, seo Louis Peis. Agus an tábhar cainte gan ná tá chóirsaí fallán in níos fearr sa tír ó thosnaigh an díon glasáil. A gcuine úsle agus a cairde gael. Fáilte díomh go léir. Is mis Louis Peis agus seasamh os fógróidh chun leabhart le bh gcuine an rún go cursaí fallána níos fearr sa tír ó thosaigh an díon glasáil. San óir seo, leabharóin mé faoin nás atá ag an díon glasáil le fadhbanna meabhar sláinte na tíre, an tionchar atá aige ar an sláinte isiciúil agus faoi dhearra na deachreachtaí a bhanan leis an gcéan eilm agus an cían obair. Ach sulla dus nóid a gcuine úsle, cad is brí go díreach leis an term a fallán, bhil dar le folk le Oxford stad isiciúil agus meabhar an duine atá aon. Agus tuigeamid go léir nach féidir ceann amháin gan an ceann eile. Bhí tá faoi láthair agus baig fós tionchar mílteanach ag an bandéib COVID-19 ar meabhar sláinte na tíre. De bhar an díon glasála tá sé an-deacair ar daoine bualadh le cairde nó fiú teileadh nach gcónaíonn 2 km óna deach. Tá an iomarca daoine sa tír seo gan post, gan saoil sosiálta, gan cuideachta agus thar aon rud eile ag sreacailt in an intíon dá bhar. Smínig faoi duine óg, ní bliana déag díos, ba cóir go méid siad ag tosú saoil craobhacha san ollscoil, ag bualadh le daoine nua ó contaithe agus tíortha éagsúla agus ag baint taitneamh os san saoirse a thagann le seo. Ach níl siad. Tá siad ag foghlaim óna leapacha, ag éisteach lena deismothirí ag obair sa cistín híostaire agus sa siblíní óga ag trid sa seomar Beidh. Tá focail amháin agam na gcuine úsle. Mí cothrom. Mí cothrom éagórach agus thar aon rud eile cruaibh. Comhghairdeas le fadhbanna meabhar sláinte, tá sláinte isiciúil na tíre ag fullingt freisin. Níl aon sport foirne ar scóil faoi láthair agus tá na honid aclaíochtaí dúnta. Brathan na lán daoine ar an dá rud seo faoi láthair le fanacht aclaí agus I gcásanna éagsúla sunna agus dearfa freisin. Mar gheall ar an airgid a éachtar as bailríocht agus an dúlgas atá ag imreoidh dá bhfoirne agus tréálathe, ag náitréisí bíonn daoine spreagathe a bheith gníomhach. Ach mar luútar san Irish Times, tá sé an-deacair an momentum sin a chamád suas nuair atá tú ag tréáil I d'fhéinear I do comhghairdeas. Nuair tháinig go céint sríanta is seach an bblion seo caite, chuaigh scolanna gnódachtaí agus imeachtaí sosiálta ar líne. Tá méadú óbhar ar úsáid an idirlín, agus tá go leor daoine ag garan faoin pean droma atá acu tusk nach bhfuil deisc nó cathaoir ceart acu sa bhaile. Clustú daoine eile ag rá go mbíonn asúla dearg ag deireadh an lé de bhar an méid ama a caitheann siad ar an scála. Níl na rudaí seo go maith den sláinte a gcuine úsle. Tá dúil mór ag daoine a bheith ag rinú ar an taobh eile den cathaoir le deicneoir nó fiú treoir eile cadidir sosiálta atá ag teasta. In éireann na dála a gcuine úsle, seo mar atá sé. Tá muinte na hÉirí ag iarraidh ar saoirse a rás. Tá muid ag iarraidh normalacht in ar saolta a rís. Ní amháin dar sonas agus sásamh ach dar bhallán. Gurb maithagí íomhá. Gur míle mágad an sin Louis ó Scoilfear Sanford. Tá muid bogad inis a raig go dtí Manister Loreto in Elganis áit a bhfuil Safia Griffin Offord a dul ar scoil, agus an tábhar cainte siúd ná
Tá cuasaí fallánna níos fearr sa tír ó thosnaigh an dian glasáil. Rannig mis an rún tá cursaí fallánna níos fearr sa tír ó thosaigh an dian glasáil. Beidh mé ag labhart ar son an rún mar credim go bhfuil sé fhear. Nuair tháinig Cobh an seo, thosaigh an dian glasáil. Sé sin nach raibh ceadaguim bualadh le chéile agus bhí an fannacht sa bhaile beagnach an tám ar fad. Tá an rún rá gur cabhraigh sin fias a chur an cursaí sláinte. Ó thosaíomar ag caithfh meascana agus ó éirí daoine os bheith ag bualadh le chéile agus ag baint, úsáid os díochárán lábha go minic. Tá scapaí ná go leora I bhfad níos lú. Féach níl an gná fliú ag scapaí mórán im léana. Rud má a hagann ó pandéim. Ó thosaigh an dian glasáil tá tuiscint an má fágte ag go leor acuin ar thabhairt ná haclaíochta. Caitheann daoine níos mó ama taobh amuigh san nádar ag ruthaíocht ag siúl agus fiú ag snámh san airge. Déanann sin taobhadúin go fisciúil agus cabhraíonn sé leis an mabhar sláinte chomh maith. Freisin tá níos mó ama caite ag go leor tuismitheoirí lena cuid páistí ó thosaigh an cead dian glasáil agus is maith an rud é sin. Agus tá níos lú trúlatha san air mar gheall ar níos lú teacht a bheith ar na bretha. Agus cabhraíonn sin le fadhbanna cosúla as maith. Tá go leor daoine tar éis scileanna nua cógráachta a fállann. Bhí an spríogainn féin sa bhaile ag bácail agus ag cógrácht. Bhfuil, Déardaoin agus níor éireann. Mar tá gach rud dóite, ionta eile gan é a bheith bacáilte go leor. Deach sa cistím go nárad, ach gach deir seachtainna inis bíam ag bácail is even lom an caithfh aimse nua seo agus bíon ná millseoga I bhfad níos folanna. Tá is a gcuin go leor bhfuil an rud cheana ag titim amach ar fud na tíre. Is de réir a chéile a thógte na scileanna bácála. Nósanna agus stileanna mórachtála nua a bóthar folanna níos fearr dúna go leor. Gur míle maith a chuibh. Gur míle mágad an sin a Safia agus tá muid dul inis go dtí meánscoil Cnoc Anmhail áit a bhfuil treoir amthóir sa Comórtas acu. Tás nóid leis an céad duine blánad ní hickey agus an tábhar cainte atá ag iomlánad ná ar scá I chéile a bharan na daoine. Inniu, bé mé ag plé an ráiteas ar scá a chéile a bharan na daoine. Tám chun an dearcha takeíochta den ráiteas seo ó argóid. I mo thuaim, ní féidir a chéine go bhritheann an ráiteas seo le ciall. Agus go bhfuil an béin a chur ar chraí phríomhcúis leis seo. I dús buire, scrúdói méid Portlórnach an Ilis Gléchas is struchtúr ar soci. Choád a lumsa é, feictar é seo inar gcóras lí, agus is speisialú garma. Bíonn saoránaí ag bra ar chlíthe, rialacháin agus chóras cuairte náisiúnta, chun na díreach buinneáil seasfach agus sábailte. Ach, aithríonn cad a bheastar a bheith ina chóir, agus déine an féinios, idir tíortha, bunithéir ar é ólachtaí, normcultúrtha agus religiún bhrianse. Is sampla thar fór de seo, na bunúsíochas religiúnach san Arab hádach. Is é bunús lí sharia, ná creidir bhrianta I dábhacht uachtarácht principal an Islam. Ní éagfa córas mar seo a chochu, gan or éimiú na Pólíní agus takeíocht nó cholíne, an rialtas agus an béinre ag gcuideanna. Agus, ar nóid, I bhór mhór na déartha, bíonn léadóirí agus breithúna or ilte réichnach, chun an léachar a bhaim go cothram. Banna sé seo le spéisialú garma. In an éiríonn duine ar réimse áirithe seanolalas,
cosú leis an bléid. Mar sin, bíonn níos mó oibrithe sóirilte atá ná cleachtas ina réimse féin i dheasú. Breathann sé seo, áfach, léinn daoine i bhuist éagsúla. Tuileann an léadúir airgad as a chéagrás chuna bheith caite bia fásin agus éadaí a dhéanann daoine eile. Ní éadfa sé a bheithó ilse ina fós ba méachar na rudaí seo a dhéanamh dó féin. Ina cheanta sin, is léir iad is léifas go solar dúin inar struchtúr Phiarsaigh agus Thoisiúpa. Mar binin agus slocht ó mhór na hanbhia, bíonn leanaí déine le chálaach go fisiciúil agus go mothúcánach, ag bra a chóram, grá agus takeíocht airgid a dhismóirí. Ní airíonn siad ná spléic an a dhismóirí go dtí de críocann siad in nidicus, agus iad in ghéanaí fásta. Ag an am seo, airíonn Craobh Thoisiúpa lena bíra sór luach for dómh trú de eisféis a roind agus takeíocht de sholáthar dá chéile. Mar déir an seanachil, is fear cairde na óir, agus measan go takeíonn sé seo an ráiteas tócha. Freisin, tá daoine iad is spléic go haicnéamaíoch. Breathann cósaíocht airgid ar an drádal agus an tóga de airí agus turbhísí a bhfuil tóir orthu. Ach, tá ar gcóras airgid, atá níos fearr ná beltáil, tuisgur man máirta sa lupa é, an lochtar leis go hileach, agus a chumasíonn idir bhairteáil loiricha ina bhform digitach. Bunaithe ar chomhghairdeas ina luach. Fiú nach bhfuil sé gan ná úsáideach go banúsach, agus sílam go takeíonn sé seo an ráiteas tócha. Go hacamar, de réir na pointí atá ráite gan, is léir domsa agus tásúlagam go néanta fallom, go bhfuil an ráiteas ar scá chéile a bhar na daoine ceart. Gur mágad as do óráid. Gur míle mágad an sin blánid, leanamid a Réigiúnach go dtí an dara a thóir ó Meánscoil Chnoch Anmhail, seo Jane McGilligan, agus an tábhar cainte atá ag Jane ná tá cuma ar an scéal ghfuil monarchocht hasna i titim as a chéile. Tá cuma ar an scéal ghfuil monarchocht hasna ag titim as a chéile a dhéine úsle, agus nach bhfuil scón na fearnas a roiigh sin. Thar aon am eile thar na 350 bhliain de bhréin na monarchachta, tá a scéal an rogus agus róflaí agus conspóid ag bagart ar a réim. Tá soin na droch léanta de monarchocht hasna sa bhliain 2019 nuair a chuir tús le conspóid an Prince Andrew. Darla na scéalta, bhí rólagas na Hansanna Ganéis a rinne Jeffrey Epstein. Ní an céadúir é a raibh ceangal ag an monarchocht le Hansanna Ganéis, ach bhór an damáiste a rinne. Bhí daoine mór le bro as Beyoncé Knowles agus Michelle Obama go mór a gunne an Prince agus bhile tabisteach é de hacaí na monarchachta. Bhí íomhán na monarchachta scuirsta agus is stádas íslethe. Ach ní an sin ach tús le titim monarchocht hasanna. Ina hananta sin nuair pósú Harry agus Meghan sa bhliain 2018, ardíú ceisina faoi nósanna nó monarchachta. Bhí an céad bean cinna measca sa teaghlach sin, agus nach scanalach é sin lo atá in UN. Is léir go bhfuil an monarchocht anna tradiisiúnta agus cuil aganta détá a rá. Níl ceadaítear de túna sa monarchocht, agus cóbhach céine tá rialacha acu madidir le héadí, bia, cuasaí eitice agus neart eile. Níl siad ina gcónaí in meabhainn an itheadh fhís agus saol míoréalaíocht. Tá an monarchocht hasanna ag titim as a chéile de bhór. A dhéine úsle, níl an ann deir a chuir le cuid chun conspóid mór Harry agus Meghan a luath, agus níl fólar dún ach gurbé an clip deire ag gunne na monarchachta. Tar éis an Prince Rua agus a bhainnig tagalaigh coolúla dhéanamh, bhí altaigh scríobhaic iarasóirí fud an domhan ag ró go bhfuil deire an lína an dridanlinn. Bhí uafás agus olcarin ile ag éisteach le Meghan Bocht agus Harry ag muoinú ag scéalta faoi cineas agus fuatha san monarchocht. Bhí 5.6 milliún cuairtaí ar Google fuathu laisteigh den uairchlog díreach ina dhé an tagalaibh. Bhí gach mac mór agus iníon apar gafa leis an scéal bu monarchocht hasanna ag titim as a chéile. Sa bhreatain, ní raibh orthú ach an dearg nóra. Níl muintir na tíre chun seasa taobh le clán cineach. Tá a muoinú leideathe hána hin, mar tá siad ag titim as a chéile.
agus ní hé seo a cai ina dhia an aghaidh? Céim cuma a bhaid ag scéal ag gleann an bliana. I dhéanaí uisle, ba an monarchocht iad a féin an-ciún faoin na trioblóidí agus na fábanna seo, ach mar a Déardaoin seanfocail is minic ciún ciontach. Níl aon doubt ar bith an ach bhfuil an cuma ar an scéal go bhfuil monarchocht tasanna ag titim as a chéile. Gur míle mágad an sin Jane, agus in is ar aiglín go dtí an iomlán Déardaoin ó meánscoil cnoch anbhail, seo cléanna ní bheachar, agus an tábhar caintetá go cléanna ná tá na deisina céine ann dir agus do bhaná i gcúrsaí spórt. Tá na deisina céine ann dir agus do bhaná i gcúrsaí spórt. Well a lehead de réimhás nóir coolla mé riamh. A réithá feachtas ar nós fithe olratha faoin na fithe ag heastal uainn chun cothrom na féine a thabhairt an phná agus ré a dhéanamh céadúir an lá idirnáisiúnta na man is léir go bhfuil mná ag stracailt I hoci míorálta, mí thothrom agus ní aon ionach bhfuil cúrsaí spórt díreach mar an ggéine. A thabhairt a bhfuil. Tá an sim a gom a rugby agus chuim an tógtha le Johnny Sexton, CJ Stander agus Bun Niaki. Curm an ceis seo airt. An féidir leat sa aon duine déimeoirí rugby na mána an nu. Ní féidir dearthain. Tháinig mná seo bugtar nós imóirí amatéireach ag gomrád lena iar. Gaithid siad puisteile a fháil mar ní aonn siad na tuairista móra atá ar fháil de na iar. Caithidh siad íoc as an taistil mar aon cíiste mór deargad ar fháil dómh. Caithidh siad physio a íoc agus tréadnolaí príomhcha a aimsiú nóair nach bhfuil sé ar fháil dómh. Ní bhhaigheann siad fiú culaí ná tréim le fuair na siar nasca. De sin na céine, nó chur ag ggóir mé. Ina héanta sin, má eicimid ar gluichí náisiúnta, pellghailach, tugaí an deargnóra uireann. Faoi láthair na hóire, há lidl ag carú le peladóirí mná leis an bheochttas level the playing field. A cóide, má há ar an lidl an porc a corphamú, níl marrán le rá faoi, de sin na céine. Bína mná ag imirt ar parcin a lofa, ag imirt is sean ganzatha, agus ag trid chun seacht ar na bun rudí sa spórt. Nach scanalach an scéala, nach bhfuil ceadigh mná a thó ag imirt don conde ach cluiche bháin in aig na léinn a imirt inar porc na sinnta porc an crocaig, agus sin don craobh na hÉireann. Tá muid dearg san ag cothú rac faoi sin ach beag difar in dhéanann sé. Níl na deis na céine ann de agus a bhaná a gcúrsaí spórt. A nuas ar sin, tá féine se láidir ar fháil dúin ile má curmig an telefís ar siúil éon lá sa teachtain. Péúir ar costar ar siúla, ecigh tú go bhfuil na ears de spotólas agus mná ar stáisiún ganachanna, agus sin ar lár maith. Darla na stistí is déanaí, tha níos lú ná 2 de spórt na man míon díortha ar mná. 2 Is beag cíneas a thá do bhnás na míon a chinniú seo. Níl na deis na céine ann dómh agus is olcáin scéala. Ní féidir linn deire a chur leis an óráid seo gan trocht ar an imór speisialta, scileúil, Serena Williams, banna há mar ceanara a thá ar an gcaint faoi ceolfrach sa spórt. Tá brimlód aici mé an cathrum na aine ann de bhná ach ní anois atá sé. Dá méid na deisina céine anndí is a thá áta ar I ladóg profesúnta, beidh si sa cúigiú áit I léinn na imóirí ladóga is sebhra ar domhan. Ach a cuairdeagéil, níl na deisina céine ann de Serena Williams ná éon bhean ar domhan. Nílach aspa deisina, aspa taceachta, aspa mínatha, agus mí curmga ann do bhaná I gcúrsaí spórt ó mór sios go dtí an bhun. Is dhéagóir amach is amach é. É sin ráise, is fear bagán cúnamh ná marrán trua, agus anois an tam gon gníomh. Gur míle mágad an sin cléanna ní bheachar an sin ó meánscoil cnoch anbhail. Agus anois ar aiglín go dtí an iomlán Déardaoin sa Comórtas Óráide seo anocht, tagann si ó meánscoil na bhuire in Glasníon, agus is cúisí Ferguson atá a going anois, agus an tábhar caintetá cé ná tá cuma ar an scéal ghfuil monarchocht chasna I titim as I chéile. A cathair léinn a moltóirí a lucht éisteachta agus a cóscoirí go léir.
Sé an rún atá os ar gcóir tre nó na nniu ná, tá chuma ar an scéal ghfuil monarcach tasanna ag tiitim as a chéile. Tá an ráte seo I meall an obail le chúpla seachtain nuas, agus caithfidh mé rá go bhfuilm go hiile is go hiomlán I bhabair an rún seo. Déanamais an cás a scrúdú. Ar an céid dul sios, tá monarcach ag tiitim as a chéile le bliantse beaga a nuas, agus ag fáilbháis mar gheall ar scanán a tarlaíonn lastig dimpeacht imráteach na Breataine. Le déanaí, bhí glúiseochtaí poblachach sa Breataine, agus ba bhfad le daoine deire a chur leis an monarchacht, agus an bhanríon, agus cén stáit tufa a chur in áit. Go simplí, ní muíonn ag muintir na Breataine as tú. Tá imní ar tharránig na Breataine cén úsáid a bhaintear as a cuid argad chánacht, agus cuirtear an creist go minic. An iad san atá ag éag as stíal bhearchtála fleithúil an Chomórtas Réigiúnach. Anuas ar sin, rinne impeach na Breataine cholíniú ar bheagnach gach tír bheag timpeall an domhain. Sin an chús is mó go bhfuil an comhghairdeas Britanach a chu. Mar hampla, bhí siad ag rialú thar 8 ilcheacht na Hinde ar fad chúpla céad bliain roimh Craobh Réigiúnach na Hindia. Beidh Barbados ag fágáil an comhghairdeas iomlán. Beidh sé simú le feiciúil an spreaghí sé seo tíortha eile I rud a chéine a dhéanamh. Ar nóí, rinne impeach na Breataine cholíniú ar ardír féin éire ina measc, agus mar sin, tháinig laghadú ar garnseoirí dúcha scéalga. Níl mór an meas ag muintir na hÉireann do bhonarcach tasanna de dheasca sin. Ach, rinne Prinsel William iireacht píosa géalga a labhairt le léinn lá éile pádraig, mar le ghearral ar chuma ar an scéal ghfuil monarcach tasanna ag tiitim as chéile. Le déanaí, tá chuma ar an scéal ghfuil monarcach tasanna ag tiitim as chéile mar gheall ar na scanán a bhanan leis an Prinsa Andrew. Féach ar an drochaide ú fásach tugadh ar bhans Prinsa Diana agus Prinsa Harry agus Meghan Markle an bhean bhocht. Tá muintir na Breataine ag tosú chun cheistú an aim atá ag an bhonarcach tasanna ina riire agus conas a hain siad in lech leis na gceist na sosialta a bhanan le chinne agus le chineochas ach go háirithe. A chairde, mar ó go scóir, tásúla gom go naon tóidh siomhlum ghfuil monarcach tasanna ag tiitim as a chéile. Is fada an lá ag teacht é agus ní féidir é sin na héine, gur bhmína maithagh. Gur magad an sin de chúisí Ferguson an Omóthóir Déardaoin in Ráing na Sóisiir anocht. An is cáda táid chun boga a raig go dtí Ráing na Síonseir, agus beimid atá snú a ríist in Scoil Farc Sanford, agus tá trúr Omóthóir in Ráing na Síonseir acu. Táid chun tá snú le Oscar Despard, agus an tábhar caint atá go siúd ná tá cuma ar an scéal go bhfuil monarcach tasanna I tiitim as a chéile. Agra háracha, agra fúracha, agus a bhór úsla na tíirech, dé bhór mahasa. Is mis Oscar Despard, caintúir de chuid Scoil Farc Sanford, agus há mé an suchan seasa féach for dhéanamh a glinge an rún, go bhfuil cum ar an scéal go bhfuil monarcach tasanna ag tiitim as a chéile. Má éachann sibh siar ar star na Breataine a bhainúsla, feiceann sibh a ríist agus a ríist eile ainte, Craobh Réigiúnach, nuair a chreide go raibh réinn a rí agus na mbeadh rianacha sa Phiarsaigh ag ddridim go mar chun deireadh. Ó chugad carga hasanna sa seachtaí tí go raig, go dtí an ggéarchéim a chroigh cinenne rí éimeann a hocht an chorún a thart sús in éidé agus a trocha sé. Nún champspód a land bós Diana, van front san a Breataine bige, in éidé agus an óca seacht. Ba vinnig a raibh an chum ar an scéal gur snách heilig riagan a riacht a son, go hiile agus go hiomlán snitte. A gach éon bhauta a thorla le héad. Tar éis trách garad dil údarrás na monarcachta ina hiile. Díreach mar a hiite amach an isis, agus aonas nua airithe, idir Harry Windsor agus a bhean ar thaobh amháin, agus an ngéalta, agus an ína maintar a riaga ar an déobh eile. Bé Winston Churchill a dúirt fad ó riomh, agus úsáid a ocail a hain an isis, marthaigh monarcach tasanna, fád a leannig sasanna,
hain. Mar gur chreidse, mar I ceap devil a freisin, nuair a dúirt sé an all éireann an éidéig agus a trochan é, mos é dál hosanna inigin hainparachta. Is I an bhonarcach, a chrí. Is I bawrí an hosanna, ceann na haglaise, ceanar an a bhórsaí mílata, ún éir na móthar, an tír na talún is mús an órap, an tanavan bhog leich son, cún fad agus a bhanan sé le maintar hosanna, is é aracht a smachtaí. Ní a bháin an sáir hallamh, ach freisin nav agus in ifri. Is in a hanam a chredtar gach coga. Is in a hanam a cheaptar gach feisir. Is in a hanam a fioctar gach rialtas. Is in a hanam a rialítar sasana. Alla hé de ragaracht a réinúsla, a há gan trácht a higant, an ein bunk a hogt bilún pond sterling, der an chola to Brand Finance Consulting, a yinan an vonarcoch, der van dierach to resource a de vartan, in aig na bliana. Gan trácht a higant an vógróidh séir an asca, a holoch rian scéal to snamion féin dailach réige, do stán a hagus, línta, agus cúlatí boss, nu, déandin, den rápon go sé milliún dína, an I brians na harnólacha agsúla den tjonscoil trasóireachta sasan. Gan trácht an éachar an tóbhad pulla túl, an rí hóbhad pulla túl, a bhanan leis an monarcocht an éis agus an bhratan, an í go bhratamachta, ag ir a bloc trádála dawanda a chrothú, leis den chólachas Britanach. Cólachas a bharan de bharna díalse a bhrachan na buil de friúla, de bhawríon hasana. Gan trá, déir na nithe bugad, súrachas so, a bhfuil rath agus rathúnas hasana ag brach. Ról lórnach ag an monarcoch, de sé a bunrach dúil na tíirech. Port lórnach cé I bhéinúlach ná siúnta na sasanach, an discint a háá ortha hain. Go ligach si de titim as a chéile go brach. Mar a réinúsla, in earra hir hail, ní bheic sa bhratan gan a bhonarcoch ach scá. Corpán gan chanobalach, íosc marmh catta an order lach na stara, lena batóga banta as. In íra a cháirde, ní bheith a sasanna gan a bhonarcocht, ach tír eile, gan anam. Gur mágad, agus Gur míle mágad an sin Oscar Despard ó Choláiste Pharc Sanford. Táid a fanacht sa scoil céine, agus a fanacht leis an tanim céine in slí, seo Oscar ó Murachú. Agus an tábhar caintetá go Oscar ó Murachú ná, tá chuma ar an scéal ghfuil monarcocht tasna I titim as a chéile. A chahirirlig, a moltóirí, a hóscailóirí, bolíirh. Is mé seo Oscar Murachú ó scoil Pharc Sanford, agus háimsin so chun seasa bhíhéana I gcuineán rún go bhfuil chuma ar an scéal ghfuil monarcocht tasna ag titim as a chéile. Iarop na seachtainna seo chatta a chuirde, hí mé féin agus mhailech os chóir na telefíse, agus déag mar an aglah son a chur Oprah Winfrey ar an Duke agus ar an man Duke Sussex. Agus caithí mé ar rá, agus déirhí mé amach an neamh ala bheith, agus an córád dorc, grúm a son ag dul a raig, daire go rairta úganis onam, agus tháinig na deora lan, go flug agus go freis. Cad a thóir locht a hasna gan a Phiarsaigh. Cad a thóir loch de fres tablódach na bratainna gan scéalta féin Craobh Réigiúnach, an gurach Netflix an chéad seo eile den chorón nó The Crown ar ceall, bíd sot na ceisna a bhí an chrá. Go dtí gur rug mé graim ar mo chiall, go dtí gur tháinig an éireann a chuam mar ís. Á gach seans an go bhfuil rí heileach hasna ag titim as a chéile mar chláin, ach níl sé sin le rá go bhfuil monarcocht na tír son mar uras ag drin an chomontéirigh. Leabhar Harry agus Meghan Windsor fé chrúálacht, aspa tuiscina agus cnéachas an rí heilig, fé mar go méach na rún so mar chúis úntais daine. Go mánach sé stád as aine go méid bridúlacht agus anolalas ar le ag bant le slucht Victoria, Beidh an na charta. Ach is maithú cháimid so a bhanan le hasaintis chluine, ní le géir céim fulla tú. Dúir phobal brethe a chur statista ar bun sa réocht aontaithe a mí mórta na bliana so, tacaíonn 62 féin géad do chéine na bratainna leis an monarcocht, agus nílach 21 féin géad den phobal an son, ag leir go méid ceanstá tufa go deocha. Chur an cholacht mórí, an ceistir na Sasnig in 1903,
Agus in idig san oca seach díreach tar éis bás Diana Spencer Arab chóir don bhratan a bheith ina phoblacht. Agus an dá ócáid son, dúirs ach mianlach anna bheag. 17 féin géad a 19 san oca trí, agus 18 féin géad a 19 san oca seacht go raibh siad ag lurg fáilt ré leis an Dáil Réige. Déardaoin a fearcí sul linn. Nach bhfuil náid is an aig na monarchachta ag fás ina réire é sasna ó chuigint. Á sé gon levéil ísisiúil céine inis, agus mar a bhí sé, beag nach trocha bhíon ó hin. Fiú amháin iad son a háig ar a deire chur leis an réocht aontaithe mar stát, an SNP in Alban mar hempla, níl siad ag lurg deire a chur leis an monarchacht. Fé fulasathe an fuairsí son, bheith alaba ina tír náf splách go cinnte ach ní bheith si ina phoblacht. Mar ráta ag Nicholas Sturgeon a ríist agus ríist eile, sa taucí a haolíonn si dá tír chúchas, bheith baraíon hasna fós mar bharaíon na nalbanach. In na dála rinúsla so mar háise. Is tailech mí ai múl é rí hailech na ngán. Clown a hos squilta agus brista. Len a bhhuil in éad agus an achran in a chéile. Ach níl an tasaintas céin a hola feiscint in a masc, le sonrú idir mainter hasna agus a bronsaí. Ní hití monarchacht hasna as a chéile go jo, mars léir nach féidir le mainter na bratana, denmh gan í. Gurf maithagí agus í hawa. Gur mágad an sin Oscar, agus inis tá muid bogad raig go dtí an iomthóir Déarnach ó Scoil Fharc Sanford, seo céit ní bhathúna, agus an tábhar cainte cé ná tá cuma ar an scéal go bhfuil monarchacht hasna i titim as a chéile. Ó dhaoine úslágus a chuir a géil, is mise Kate Mahoney, duine de chaintóirí Scoil Fharc Sanford an seo aniuh, agus tá mise os fór an seo, chun leabhar go láidir i bhábhar an rúm, go bhfuil cuma ar an scéal go bhfuil monarchacht hasna ag titim as a chéile. Anis a chuirde. Déir an an daoine an seo in éireann agus ar fud na crinne, nach féidir le sasna haulú gan a monarch. Nach féidir le an conceap de phoblacht hasnach a hiiscint i gceart. Ach, is léir an a figurí is déanaí atá agan ón riamh aontha, nach bhfuil na dochrachtaí saolaíocht agus tuiscin na céine ag muintir hasna agus a háil ghuine. I pobl bhre a chur dúgah ar bhaint sa bhratan caiicí seo hin, Fórahis nach raibh ach ní fun géad de bhaintir na tíreach son go méid monarchacht fós acu i gceann céad bliain. Chur an cólacht sarvéireachta mórí an ceis céine son ar hain ní deaghnócha, agus ag an am sin, bhí dahad a ní fun géad den tóram go marach an tailig réaga ar fa ise eile ar a laig. Tá an arid son tar éis a hárlút idir an dá lain. An arid son scanal, an arid son chun spódí, go bhfuil an nasc, go bhfuil an srein iomlán idir an daonra sa réag daonnta agus a hiisig réaga tar éis dro. Tar éis brise comhmór son, go bhfuil na sasnig, go háirithe na sasnig óga ag aontú, céim ar céim in aig na réagta. De réir na pobl bhreithe céine, tá trocha chathair fun géad den grúpa idir 8 agus a 24 bliana díisinis ag glóir go méid ceansfol tofachu. An level takeíochta is iarde sa chomhchóirt seo de phoblach sa bhratan na bhórthis riamh ó chuir galop tús lena a héad de survéine déanaach na trocadaí. An núsar son is i dúscart hasna a bhfuil áras faoi monarchacht ag dulinirt níos muire agus níos treise más an nóg, nó an aon áit eile sa réirt aontha. Le né a ráir chuí eile, is na háithna ina bhór Tailech Windsor an taobhaíocht is mú rivasa a bhfuil an poblach tánachas ag fós inis. An drochú sáil a bhanachas Diana Spencer, agus an bealach ina bhór sí bás. An bhaanta bhí ag prunsa Andrew leis an mathúnach Jeffrey Epstein. Na líomhann atá déanta ag Meghan Markle ag gcuine an tailig réaga madidir le bullaíocht agus cníalchas le déanaí. Ba bhfuil an marfach, gach éon cheannach son. Ach is léir nar scrúdaíonn tú an aonaise, go méid an costas a bhanan leis an rí Tailech mar an tarnach Déarnach i gcónrach na monarchachta amach an sa. De réir na gúntas is déanaí, cáchaí a chóirí hasna, seascaní ponca 5 milliún i 2025 ar an glán réaga, agus déireann statista linn go bhfuil sé seo mar an céit adáin is mú de cisna na brathanna a chaithigh ar her riamh. Is léir ó díospóireachtaí a Parliament na brathanna, ó rátais atá déanta ag beag na gach pórtaí pálatú leann, ó thuair scíos na nuachtáin mór na siúintán san, agus an bhíne seo atá pobl bhreithena eile tar éis a chur ar fáilúin,
go muintir hasna ag éirí Craobh Réigiúnach faoin gatacha seo, agus faoin smaoinemh. Nach bhfuil an Cloisfear riaga, lita, scanlach, lufa chun spódach seo, ag tabhairt luach a gcuid airgid dómh heile. Go háirithe I ggóthas chun fló agus an bhreatamachta nuair atá airgid ag éirí gabhain. In éireann na dála Réigiúnach so mar háiste, is daoine practacúla agus stúma iad na Sasnig, cinna nach gcuireanna chuid airgid nó chuid amatha mú. Le 300 bhliain anuas, ó aimsir chrumal ar aig, tá siad tar éis rud na monarchachta is saona tíre sanna a chuilú agus a thungú, tar éis an tailig réiga a bhrú amach go dtí áit sa bháilta ar an imam. Anéis agus an tailach sin ag tar an drochaála ortha, tá muintir hasna ar tí, an cheann avant, an cheann fatna avant, den uras, ceann, ceantóireach agus costasach seo. I'm sure bhá agus gcraobh maithí. Gur míle agad an sin Kate agus a raigling in ish go dtí Manisteir Loreto in Delganis, seo a goibh Catherine ní Airg, agus an tábhar cainte ige Catherine ná ar scá a chéile a bharan na daine. Nuair le mé an rún ar scá a chéile a bhair na daine, ní rah an dar rá agam, mar chuidim go dingmhálta go bhfuil sé fíor amach is amach. Tá an rún á rá go mar an gach duine níos fear agus níos fuide má thugann siad focháin agus fosca dá chéile. Tá sé scríofa san aimsir loicheach, ach darlam, déta sé bheith an aimsir bit. Bhí sé fíor san aimsir chatte, tá sé fíor in éis, agus baidh sé fíor amach anseo san aimsir áisnach. Ní bháin sin, ach tá sé fíor level damda, level náisiúnta agus level parsanta. Tá gach duine ar dain idir bloch, cum cén cinna, cultúir nó craobh dá acu. Ní mór dí an fear amach dá chéile. Bín rán tábhachtach ag gach grúpa sa tugaí, agus muid go léir ag bra ar chéile. Cuoinigh ar an rirá a bhí na gceist, nuair hen grúpa ar le amach ar stac. Cur gás banaltrí, moltóirí, tomáí bus is a riile. Éiríonn ruchaí na tugaí as bheith a casa. Brathmid go léir ar chéile chun servisi peblií a bhhainú agus a chur ar fáil. Bín bunag ar ma ag tasal sa tíir seo, agus mar sin, bín ar an airgid a rion tríd an góras cánach, chun caid an mat marachtála a chur ar fáil do chuile gine. A chuoine uisle, ar level damda, is é athrú éráide an dúchlan is pránaí atá agann faoi láthair. Tá na séasúir gathrú, tilta agus tromí ag méadú, leach áir ag lá, level na farga ag ordú, tain an lista i raig. Brathmid ar chéile chun air a chóirt den flanéid. Más féidir ordí miltanach i deocht an daine cheachant tá sé riochtanach do winter i lig an dain a bheith ag gobar le chéile, gan dearcha leithlasach féin lornach a bheith a gceist. Más scristar dúfar chrópacach nó ma imíonn spéchís anbhia ó chlórna crunne, ní cheochaí siad arás. Tá tíortha Augustína an dain i muoine le chéile, i bhfad níos mó ná mar chalín ar fermhór. Cosúla sin, tá muid go léir ag bra ar chéile chun COVID-19 a chlí. Ní bhíonn an tasal ach mionach beag gur chuma lo faoin na rialacha, chun an galar scapa agus an saola cur a ceall do chuile gine. Mar sin tá sin níos tábhachtaí ná riamh bheith có-oibrí le chéile sa lá atá inniu ann. Mar déan rialtas, tá muid go léir sa bád céine. Rud eile a chuoine uisle, ag dúr isteach ar an féin sa tíir seo. Ar feadh tríocha bliain bhí asaontas agus ainis i dúsgart na hÉireann ar a dogan na turbláidí. Pléasca gan scáil le bumaí, is lámh a géad le chuní. De thura bhósaíú níos mó ná 3,000 go le. Idir óg, éista, saoránaigh agus saidóirí. Tar is díon chaintena agus díospóireachtaí tháinig comhaontú ina an chéasta ar an bhód. Agus de réir chéile, curún scá arás le chéile. Tá is a gcuin go léir, go mar na míalta inniu go díreach do bhór an có-oibriú sa cho-aontú. Se a chuirde nuair winter an scá dín, bhí mu a bhd níos go lúnaí agus go minic an láinseir. Cúpla bliain ó shin, ag ceolchuirm Ariana Grande i Monchún, réib an tuiscach an scá le buma ú fásach, agus mar thura tá 23 nach marin inniuh. Daoine óga, ána, sinita, a scúbach an saoil gan floribh. Fógaí mé sibh inis, le físteip a thug ordú crídún go léir. An imreachach óg ó Mali, a drap ceara stóir i Boris, chun páiste óg a bhí drapa ó Malcón a hábháil. Maran an páiste óg sin mar thug stráintear scáil dó.
Se a chuoine uiste gan deirt, scá a chéile a bhhain na daoine go léir. Gur míle maithagí. Gur míle magad an sin Catherine, inis bogad míad a raig go dtí coláiste na carige dubha áit go bhfuil trúr amathór a going. Táimid chun tasnú le Josh Scallon, agus an tábhar cainte atá ag a Josh ná tá na deisina céanna ann dir agus do bhaná I gcúrsaí sport. A bhultóir úsal, léinn tíim beag na mór lena rún tá na deisina céanna ann dir agus do bhaná I gcúrsaí sport. Níl na constaí ceann céine raibh an 2 gram. Cafa a bheith dir dal nó an nóla le héintú leis an rún seo. Táim an an rún mór an cúisina suntasúcha agus le róg mé go beag nach bhfuil na deisina céine ann dir agus do bhaná I gcúrsaí sport, mo léinn. Pléithí mé an pó comhbhunain, aspa áisina agus muoine agus iarmhórtaí na man sa sport. Fear géir níl pó comhbhunain againn fós idir fur agus mná fiú sa sport agus ní féidir seo a héine. An lacanéine freigrach dos seo. Tilín fur leaghmharsathe níos mó na mlá éisgach túla fiú amháin sa sport sa lá tóinniu ann. Ar an meán agus de réir an taide, tilín lúclasithe buinena 63 fan gauge den bheidh a hilann na fhear. Tá aspa oscailteachta faoi seo. Céim fó gur fearna chiotach mí chompórdach dúnaí, nach bhuiimiid gur sucí forrásach muid, ní higann an sóg an seang. Go damda fáin lúclasithe buinena, lúclasithe fuarna 152 milliún euro níos mó nó lúclasithe buinena. Is scoileachtaí sport. Na deisina céine a bheith ag an 2 gram, ní ceapan é, bhfuil an chofromíocht an seo. Chun sa dearfach aine bhfuil seo réigiúnta lena lehéad de neamhhonanis. Ní chrucíonn seo timpeallacht ina míon códheisina beag bean ar inscna an tae. Tá sé crutha ag an rialtas seo lena naspa muoine go ríchomalló faoi bhná sa sport. Níl sé in ghlacha. Cuir me gós fuair an soccer na man. Tugtar a bhád éireann níos lú míniú dómhsan le thais an méid a thugtar donna fér. Fáin imróirí soccer fearan na hÉireann €2,500 mar bhulthóileann lothra a nús ar a ball bonúsach. Fáin buail ar an soccer na man €200 don rud ceann céine, 50 fan gaide. Sin luach 50 fan gaid ar buna sport na man le thais an luach atá ar skilline na fear. Níl deisiciú neamh splachas airgeadis a bhaint as an sport, seo íslú stádis. Deis séithre eile nach bhfuil ag na mná agus cur sé constaí breise rompú chun airgid a hiilmh. Chun sa bheith deisiciú an céine a all don tréinal má bhíon orthú fustiíocht breise a all. Thuirthaigh sé fun gáire airt ach go bhfuil sé tromchúiseach do chós na man sa sport. Sa bhliain 2000 is sa 17 nóir dadmhaigh fuair an soccer na man gur bhéigean dóibh gcuid éide athrú I leithris fubli. Ceall seomí festis a bheith ar fóldómh. Iarmhirtí a dhéanamh acu arís, mar geall gur mná iad. Mun nóire. An néanann fuair na bhar é sin, meas tú, ní dhéanann agus buailech gurbí seo an iarna lam. Ní lam a cur géal a rá go na deisna céine ar fóldómh, agus mar déir an seanachil sup in áit na scúba. Gan trocht ar an achmachas I measc na man, a tugur fór leathan timpeall na tíre, a cruchíonn neamhhonanas ann féin, bíonn dearg le farg faoi. Mar sin a bhultóir úsal, táimse go láidir den term nach bhfuil na deisna céine ann, dir is atá a bhá sa sport. Is léir nach bhfuil pó comhbhunain ann I nabhair an sport, agus go bhfuil ag teip go hiomlán ag rialtas an domhan ina gcuid freagrachtaí, muoinú ceart a chur ar fáil do bhná sa sport. Gur míle maith agah osach éisteach lom. Gur míle magad in sin Josh agus inis táimid a dul raige dtí an dara amathór ó coláiste na carige dubha, seo Jack de Borca, agus an tábhar cainte atá ag Jack ná tá an cuma ar an scéal go bhfuil monarcacht hasna I titim as a chéile. A bhultóirí agus a cóide ghail. Tá sé defra bléide gom a bhean seo inniu. Ba méid labhairt ar son an rún tá cuma ar an scéal go bhfuil monarcacht hasna ag titim as a chéile. Aon tíim go dígursach leis an rún seo agus asúla gom go dtiocfaidh sibh le mo cuid ar gcóintí faoi dhearna óráide.
Dróch mé isteach ar chrí fuint suntasacha aniu. Rudiú fásacha tar éis a thugú chun solas ón aglah le déanaí leis an Prince Harry agus a bhancéile Meghan Markle. Cadar van Prince Andrew le ciontóir gnéas cionta Jeffrey Epstein, agus tauchuí a déadú go bheith ag an Chraobh Réigiúnach nó an aspa sin. A bhaid ar fad, léir gan agah na míos a caite leis an Prince Harry agus Meghan Markle go marcach na hasna I bhd sean aimseartha. Agus, má thugamid níos dibhna isteach ann tá roinnt príomhceisna bheile sunrú, mar hampla, an aspa cuara má thugla an Chraobh Réigiúnach I le 5 na mearchláin se Meghan. An scethú dealrachach a dhéanann an Chraobh ar an bres ar Henry Parsonta, agus, ar nóí, líomhann si an cnéachas. I mar thurm, níor ceart go méach íontas ar bith ar an rud déarnach sin. Tar éis an síl, cé a déadach go thóir go méach Chraobh atá freigar as an irid sin de hiartha agus de cultúr an domhan. Cníoch ar carbh? Is má go bhfuil na rudaí seo ag teacht chun solas sa deireadh go háirithe tus go bhfuil siad ag teacht díreach ó bhéal garbhach na banríonna féin. Spreag na nuachtathe seo go leor plé, agus rinne siad damáiste breise de tóir marcach hasna, thar a bheith súla na lúnse óga. Na blianta beaga nuas, tá an dúchú déanta ar chóirdas an Prince Andrew leis an ciontóir gnéas ciontathe Jeffrey Epstein. Líomhnaíonn siar go raibh gnéas ag Andrew de Virginia Roberts, mionaí seo cinnearna Epstein gonol uirthaí le haghaidh gnéas, agus cinnearna Andrew ionsaí gnéas ar bhionnaí seo eile, dar bhan Johannes Joburg. Tar éis spéis an núise san líomhantí seo tar éis bós Jeffrey Epstein, thug an Prince Andrew aglah inarbhí sé go aisteach na go bhéadú sé álas a dhéanamh, agus dúirt sé go raibh sé a Pizza Express a Woking ar an dáta díreach go raibh gnéas aige le Virginia Roberts. Níor thug sé aon fiúnús agus an Chraobh Réigiúnach seachas áireas a dúlgas. Tá sé gceist go méach meas ag míontar na Breataine ar an Chraobh Réigiúnach ach conas a déadach duine ar bith atá an insean ceart breathnú suas le Chraobh inar cuisaíoch duine dá príomh comhghairdeas as drochús ag gnéasach. Cé gnéanann an Chraobh féin iirecht na líomhantí sin a chur a leataobh. Is an ceist sin ceann bhfuil níos mó agus níos mó daoine ag chur orthú féin le himach dama. Mar scór, cai mé ar nóí tauchuí localach an Chraobh Réigiúnach lua. De réir pobl bhreithena leathan Google ó dhearradh 2020, tá term fear ag 72 de faoin géad de bhainte na Breataine faoin Monrian. Cénach bhfuil ach 46 faoin géad de bhainte na Breataine ag bhfuil term fearach faoin na Éire an Prince Charles. Má éicimid ar cad ceapan óga na mílíse agus glúnex an Chraobh Réigiúnach, tá gcuid termí níos conseach fós. Mar gheall ar an méim a rinú le déanaí ar an gcóráil grána a rinne an Chraobh Réigiúnach don Van Prince Diana, ag glór televís ar nós The Crown. Tá níos lútóir orthú a measc daoine óga. Tá tauchaí na maracachta ag breathnú go géir. A chuoine úsla. Anois, tom taga chuig deir na hróide. Gur míle maithagh asach d'éisteach lum, agus cosúla gom gnéintín sibh go léir le mo cuid termí. Gur míle maithagh an sin Jack, agus a raigling in iscadín omthór Déarnach ó Coláiste na Carige Dubha, seo Ben Kieran Glennon, agus an tábhar cainte atá ag ben ná tá cuasaí fallánna níos fearr sa tír ó thosnig an díon glasáil. A bhultar úsal agus a cóide gael, tá sé de frihléide gom labhairt i gcuine an rún tá cuasaí fallánna níos fearr sa tír a thosig an díon glasáil. San bhíú an rún. Cuimsíonn fallánna, meabharthlánta agus slánta is a ciúil a rain. Pléig mé an duchar dar meabharthlánta an camaléireacht in nólach an vaccín agus sóirú na sríanta COVID. Ag tús an dín glasála, músclaíoch feann cumarsáide anan. Bhí mar níos dearfaí agus cinnte nach marg an vírus ach a ceann tamalín. Dar lena, bheith mí sé rasir scoil rivan Sarah. Sira ada phléisiúrtha a bhí roin. Cén duchar a hílamar. Bhí daoine fíormhuíoch sus a bheith acu a chráchmas an lei, níor raisiad úgnach, ach nach atan mac an saoil. Smuoine mí sin isis faoin na hafratha le bliana nuas. Anois, blian iomlán an gcéad dín glasáil tá acíd eile sa bholacar, acíd an úgnas.
Caithfear ahant go bhfuil daoine a bhfad níos uigní nó mar a bhíodís. Tá éigean dul bheabharthlánta cruthaithe ag uigneas na diostíochta, uigneas an féin leithlasú, agus scaratha síalta. Tá an tuigneas donartha dar meabharthlánta. Dar le stad ar a fáilseach ar helpline.com dó bhéid uigneas a bhíonn ar an duine is é oride an bhfuil go mbeidh siad cíist leis an nualagar. Mar deirtear ar scóil chéile a bhar na daoine, éigean dul meabharthlánta a thóráin. Tar éis bliain de srianta Covid agus bheith scuite amach an óráidí, cuaig ar nóchas a léig agus méideach or nuigneas. Sup in ót na scúba atá i Zoom faoin trá seo, agus níl an méid céin na daoine ag labhairt ar líne is a bhíoch. Tá líon na gásanna níos oride nó mar a bhí freisin, agus ní ceadmhah bualadh le cóide fiú. Anois ar aghaidh de taigh an dóthaimhachas in éireann. Bíonn cead a gcín ag lucht an rachmis na srianta a chorú, chuir gás gata an galf. Ach nuair a ordaítear líon na gásanna, cuirtar an milliún ar déagóirí agus ar a gosmhaintear. Maising bolscirta an rialtas faoi lán seo, agus ní hé las na naoine a dosíocht a dearmlaat. Go nó daoine scuite amach an mhaintear agus na buic móra ag cruinniú le chéile, mar bheith isce faoi halamh, de dhíon ar galánta galf. Ach mar bhar an donis, ní cean siamar an víras fiú, a bhuiachas le leithachas na muc siúd. Scrisin an celt ólas meabharthlánta freisin. Tá aspa oscailteachta faoi líon an féin bharú de asca an drog feabharthlánte, faoi líon na daoine a chailech meallar óráidí riachúnacha a cuireadh ar athló. Ní cloisá tagart de seo sna fógróidh poiblí. Céir de dhearach an Dr. Noel Brown, óthar ag feitheamh cuairim leis prónach i Mbaile Ó Cadhla, ceantar na Cathracha is sevra san Eorp. Eisiau nó chuir deire leis an etain in éireann, tíar a bhí a bhfad níos buaite na mar thosaí anois. Full an Phiarsaigh ní ceapan é. Cén fóg bhfuil an vírus ó thóg ag na céadta cé go bhfuil vaccín a gcuin, mar tá camaléireacht agus éiltheacht go smir sa chóir sláinte, litin sé sláinte agus folána na tíre. Tugad vaccín ní gcuoine localacha do bhuaiteoirí sa scáil ar a rastlíonn mac le ceanara an beacon. Bheadh na thuthar seo i mhaol an bháis do dulgadís an vírus. Anois tá os Atlánta idir gá ceann na má. Measú go deachar é sin do bhólána? Ar an iomlán a chuirde, níl cuasaí folána níos fearr ná mar bhí siad ag tús an daoine gásála. Tá meabharthlánta na tíre mithe chun donis de asca an uigneas, agus tá daoine localacha an mhaol de asca na camaléireacht lufa madidir leis an vaccín. Impíamar an iarna ahand. Gur míle mágat ben agus anois a raigh go dtí an iomthóir Déardaoin don Craobh Réigiúnach seo, Craobh Réigiúnach a chathair, agus an iomthóir Déardaoin dos na Craobh Réigiúnacha ar fad a bhí ar siúlagaing an tachtain seo. Anois ó coláiste fárc mucras im lá clia, chuirgí fáil de rih éva ní ghónal agus an tábhar cainte atá ag éva ná go bhfuil cuma ar an scéal go bhfuil monarchacht hasna i titim as a chéile. A ghuiine úsla, is mise éva ní ghónal agus le roi mé nocht go bhfuil monarchacht na Bratainna ag titim as a chéile. Calató gceist le monarchacht na Bratainna. Well, is monarchacht bunreachtúil í, leis an man rion mar ceann stáit í gan cuacht tlíthe nóreachtaíocht a thuirt isteach. Is é príomhrán na monarchachtaí nó anadíocht a dhéanamh ar son hasanna. Is í an bhan rion éile sidó an monarchach ratha, agus sé Mach Charles an céad duine eile a thiocfaí i gcrón. Tá ról tugtha chun cín thar na céad ta blianta, ach don siad ar thús caiineachta i gcultúir agus íomhán na Bratainna. Ach, an bhfuil a bord seinta, credim go bhfuil. Is iad na scanal is déine, costas an Chraobh Réigiúnach, agus an seans go mbeidh an Prince Charles mar rí is cúis leis seo darlam. Dús, rinne na scanal a bhain leis an Chraobh Réigiúnach le déine de máiste mór dóníomha, agus chruthí siad an clompar is teacht an Chraobh. Rinne Meghan agus Harry an cinenne a bheith ina riacht tháinaisteach i mórta gobulus fiche. Nóair tháinig ag glórfáisnéise amach le déine, nach siad go raibh imní ar bháil Chraobh faoi dhá cracin a mic. Tá an tampar cinníoh seo fósach agus chuann sé farrag agus nóra ar an bubble. Scanal eile a rinne demáiste don bhanarchacht nó an Córdas, idir an Prince Andrew agus Jeffrey Epstein, ciúntóir gnéis ahananta.
Sprág an cóirdeas seo deistín agus thrúlaigh sé omh na manachachtaí. Tá an prionsa tar éis céim siar a thógáil ó Chomórtas Réigiúnach. Bhí binte an teilech le scanál Hannah ach tá deire le cuioin uilig an phobal as iompar cníoch agus ribhanda. Mar sin tá siad tin tíorseacht an teile Réige. Is dóí lumsa gur bhí na scanál seo atá mar chúis le titim na manachachtaí. Ar an Déardaoin sios, cosan an bhanarchacht timpeall 60 milliún punt ar phobal na Breataine i 2020. Smuoinnig, ar an méid a dhéadhí a dhéanamh leis an airgid seo mar meic ar an phobal an teilech Réige a bhhaoinú. Déideadh an targad seo dul dro chum sláinte nó an cóhíal. Tá muintear na Breataine ag teacht ar an tuiscint go déann a numarga airgid uthú chuig an teilech Réige. Níl aon ról súntasach acu níos mó. Seachas ionadíocht, rud is féidir leis an príomh-air a dhéanamh mar chuid dó phost. De réir mar a hagan ma, thóram an phobal, I leinn na manachachtaí, leanhí siad ag titim as a chéile. Ní amháin sin, ach tá an banríon éilis nó ca cuaig bliain díos. Dheoigh sí bás ag bhád. Thar na blianta, hill sí ordmheas is grá muintear na Breataine. Áfach, níl an grá chéine ag an bubal do Mac Charles. Atá a céad áit eile den ríchathair. Nuair scar sé an man Prince Diana, le díoch ar a tóir. Bhí grá ag na daoine do Diana, agus tá cuimhne fós an óir ina linteanna. De bhór seo, ní heapnóg an Prince Charles le phobal na Sásanna mar bhrí, nó Camilla mar bhanríon. Bheidh díos gan iard I measc an phobal. Má chailim phobal na Breataine, an rá agus an measc don teilech Réige is an sin a dhéadthach deire a bheith leis an manarchacht in áríra. Tá omha an manarchachtaí scriste ag na scanál. Tá an pobal breinte íoc as an slímarachtála. Is tá an tochaí na manarchachtaí I lámha fear a bhfuil fua air ó cheann ceann na tíre. Is léir de bhadrií an bhaile go bhfuil manarchacht na Breataine ag titim as a chéile. Ach, dar nóí, is má an scéalaí an aimseir. Gurb míle má. Gur míle mágad an sin éve. An is seáda mar a dúirt mé sin an omóthóir Déardaoin in Craobh Réigiúnach iver a chathair. Tá mí chun dul beo inis go dtí an beirt bholtóir atá I gceannas ar na torthaí a thabhartúin ar an Craobh Réigiúnach seo. Tá míid chun dul beo chuig Áiomlán Gibbeláin agus Seosamh Ó Haoinigh. Ag tosnú amach tá Áiomlán Gibbeláin chun an tortha sóisireach a thabhartúin. Díochaí ba chairde, bhí post anhrua agin mar moltóirí a nacht ar an Craobh Réigiúnach, is na óráidí harcíonn ar fad. Bhín caid an anord agus bhí muid an tócaí leis na hargóintí bríomhara a chuir na scolarí os ar gcóir, bhí ar fechan isteach sa camera rud a thuaí a bhaim go mór airinn agus si bheith deilá leis an bailach nua seo leis na óráidí dhéanamh. Ach ag dearann le bhí beirt le hargóinte bhí beaganí chun cín ar an drám eile agus has na hargóintí a rinne siad amach agus bhíon chur láthair tharbáir acu. Agus an bhirt sin ná ar dús blánad ní hickey as neanscoil Cloch Anvil agus chomá leihí bhí Jane McElligott as neanscoil Cloch Anvil chomá. So cóchóirdeas leis an mirt sin agus cóchóirdeas le gachtainna a ghlaach páirtin sa G-Sport. Gur míle mágad an sin Áiomlán ní Gibbeláin a thug an tortha sóisireach dúing an sin. Agus í á ógurt go méid blánad ní ici agus Jane McElligott I dul raig go dtí Craobh na hÉireann I Comórtas Óráide an Phiarsaigh 2021. Agus a códa, seo leannas na hiomaitheoirí atá ránathe ag na moltóirí le dul raig go Craobh na hÉireann sa ránóg sóisireach. Saibh chun canan, ard scoil uire béalátha na slua. Sarah Costello, coláiste pobal átha Luan. Anna ní bhúna agus Cara ní bhfuildánig, scoil uire maichromtha. Eve ní chunachú, man scoil Loretto lach Garman. Seán Ó Cofig, ard scoil í ar bholtaigh dreithin na Boundán. Blánad ní icí agus Jane McElligott,
Manscoil Cnoch Anvil, Balla na Gabhar. Óráidling inis, go dtí torthaí an Comórtas Sínsreach, agus táid chun labhairt beo Zoom le Seosamh Ó Haonaigh. A cordide, dús caitham rá ar bhí seán hain seán mo fógróidh áineamóirí, go bhainú an tainneamh as na PC bra cainte a rinne se bún a nacht. Bhí an teachta láthair tríd ar level an ard, bhí an rífach léige a bhar delagah den chuide smó, agus ó híomh tuairimíochta de, bhí sé solar go an taide a smuoine chud a seachagah ar fad san óráidí áirithe a fuicse. Inis, bhí job an deachar le dinagan agus mar bhí se ar fad go láidir sa gaibrint go dtí an deire, agus héis pís a fad cuireamh agus cúteamh, thocrabúid faoiire ar bhirt agah a Phiarsaigh go dtí an craobh na hÉireann go óráidí na Phiarsaigh don bliain 2000 i hiad. Mar a dearmar níor sé éasca, agus chudachana tá seánach tá éachtainta agah go sibh teachaí chofáda seo agus tá anmhola dul thaobh. Ach siad a bhirt féis Phiarsaigh chuig craobh na hÉireann óráidí na Phiarsaigh go bliain fiche hían ná Oscar Ó Murchú as Scoil Fort Sanford agus Seán de Borca as Cloisfear na Charige Dubra. Comhghairdeas lí beirt ach mar dearmba comhghairdeas leis an séisir eile a bhí gceist an seo chomá mar rinne sibh an jab agus bhí buid an tócailin mar go cainte tá mola mór tilteach. Míle maith. Gur míle maith an sin Seosamh. Agus a cordide in ígan fógra sin ó Seosamh Ó Haonaigh, go bhfuil Seán de Borca agus Oscar Ó Murchú a dul Óráidh go dtí craobh na hÉireann, seo a goibh leanas na hiomaitheoirí atá ránathe ag na moltóirí le dul Óráidh go dtí craobh na hÉireann sa ránóg Sínsreach. Mór in í chonara, Coláiste Bhreandán Néfa Béile Mhuirid. Sam Taylor, Coláiste Wesley Balla an Tír. Alex ní Ghaibreán, Manscoil Lorettach Luan Mala. Sinead ní Bhríon, Manscoil Cnoch na Labhras Limnach. Évan ní Húlaháin, Scoil Áin Néfa Balla Hibbardán. Jim Parmiter, Coláiste Chailcuinnig. Oscar Ó Murchú, Scoil Fort Sanford Ranelagh. Agus Seán de Borca, Coláiste na Charige Dubha. Sinna goibhann is sé cháirde an Craobh Réigiúnach créalta a going an sá ar leathanach YouTube agus Facebook Gaeling le ceithre ihe anuas. Má fíormhuichas don iarrainn ar fad in Gaeling atá tréis cabhrúlam chun an na créaltaí seo a chur le chéile. Tá muid de trocht ar Ceithleán ní Ghaoir ní Rúlachán agus don Morid ní Nachtain agus an foireann ar fad san ifigam lá clia atá ag obair asballa le nachmór bliain anuas. Tá mé fíormhuiach chomá do gachaine a bhí fearra ar na chláracha seo le cúpla ihe anuas, beimid tar náisí gan cúpla seachtaine leis an gréamh, go dtí sin, slán go fóill.